Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациа абдырраҭара «Амш еикәшараҿы». Лыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уажәы иаркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. Аиашьаратә еимадарақәа рыҽдырҭбаауеит. Аԥсны имҩаԥысуеит Аахыҵ Уаԥстәыла акультура амшқәа. Ԥхьаҟа шьаҿак. Аҳәынҭқарратә телехәаԥшра астудиа хада аиҭарҿыцразы аусурақәа цоит. Ахәыҷқәа рымшныҳәа аҳаҭыраз. Еилкаахеит аԥкьаҭ мпыласразы атурнир аҿы аиааира згаз. Аахыҵ Уаԥстәыла акультура амшқәа Аԥсны лаҵара 30 инаркны имҩаԥысуеит рашәарамза 2-нӡа. Аахыҵ Уаԥстәыла акультура министр Рада Дзагоева напхгара зылҭо аделегациа идикылеит Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба. Иара аиашьаратә республика акультура аусзуҩцәа бзиала шәабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, ҭоурыхла ҳара ҳажәларқәа жәытәнатә аахыс ишеимадоу, ас еиԥш акультуратә еиҭанеиааирақәа аҵак ду шрымоу. Рада Дзагоева илҳәеит Аԥсныҟа аара ргәы хыҭ-хыҭуа ишазыԥшыз. Официалла акультура амшқәа аартын Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Ахәаԥшцәа идырбан Хетагурова ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аспектакль «Ауапа еиқәаҵәа». Рашәара 1 азы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониаҿы иқәгылоит Хетагурова ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматә театр аспектакль «Ауапа еиқәаҵәа». Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарратә ансамбль «Симд». Аконцерт иалагоит 18 сааҭ рзы, аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, Аԥсны акультура амшқәа Аахыҵ Уаԥстәыла ишымҩаԥысыз сынтәа мшаԥымзазгьы. Урҭ ирылахәын Аԥсны акультура министр Даур Ақаҩба напхгара зиуаз аделегациа. Рхыԥхьаӡараҿы иҟан Аԥсны аҳәынҭқарратә рҿар ртеатр актиорцәеи, ашәаҳәареи акәашареи рзы аҳәынҭқарратә ансамбль аколлективи аԥсуа эстрадатә шәаҳәаҩцәеи. С большим нетерпением мы ждали поездки в братскую Абхазию, и нам приятно находиться здесь, на вашей гостеприимной земле. Сотрудничество Южной Осетии и Абхазии началось не сейчас, и до нас с вами очень много было реализовано совместных проектов, и мне очень приятно, что мы с вами вот так будем продолжать укреплять, развивать наши отношения в сфере культуры. С большим интересом Южная Осетия принимала у себя ваши творческие коллективы. Я очень надеюсь, что также с интересом наши творческие коллективы будут принимать здесь. Я думаю, что наше сотрудничество будет укрепляться, развиваться. И мне кажется, это будет не какой-то разовый проект вот в виде Дней культуры Абхазии в Южной Осетии, Дней культуры Южной Осетии в Абхазии, но сотрудничество в сфере культуры будет только нарастать, приобретать какие-то новые контуры. И я думаю, что вместе, сообща, мы реализуем ещё очень много интересных проектов. Урыстәыла иахәаԥшраны иҟоуп Аԥсни Урыстәылеи рхаҭарнакцәа иҳаҩсыз ашықәсазы ҩтәылак ртәылауаҩразы ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра аратификациа азҵаара. Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин иӡбамҭа инақәыршәаны Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Михаил Галузин дҟаҵоуп афедералтә еизараҿы Урыстәыла Ахада иофициалтә хаҭарнакс. Даҽа шьаҿак ԥхьаҟа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы иаарласны астудиа хада еиҭарҿыцхоит. Арҭ амшқәа рзы атехникатә мыруга ҷыдақәа рышьақәыргылара иаҿуп. Астудиа аартра алыршахеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 30 шықәса аҵра иазкны иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аӡбамҭала. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Ҳаамҭа иақәшәо атехнологиақәа, ажурналистцәа рус зырманшәало амыругақәа, урҭ зегьы акырӡа ихадоуп ателехәаԥшразы. Уажәшьҭарнахыс аԥсуа телехәаԥшра алшара ҿыцқәа аиуеит. Ари астудиа хада аҟынтәи еиуеиԥшым адырраҭарақәа еиҳа ихарҭәааны имҩаԥыргалоит. Арҭ амшқәа рзы аԥсуа телехәаԥшра атехникатә хырхарҭа знапы иану ҳколлегацәеи амыруга ахьаахәаз афирма аусзуҩцәеи аџьџьаҳәа астудиа хада иҩноуп. Доусы иус даҿуп. Ес-сааҭ астудиа ахаҿра аҽаԥсахуеит. Араҟа аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа хырхарҭала еиԥшым атематикатә дырраҭарақәа ҭырхуеит. Убасгьы ауаажәларра рыбжьара зҿлымҳара змоу азҵаарақәа ирызкны ишиашоу ицо аефирқәа еиҿыркаауеит. Чаще всего у нас возникает одна и та же проблема, как максимально эффективно объективно создать определённую атмосферу для каждой передачи. Естественно, мы для этого используем определённую графику. Она может быть только статична, потому что мы производим печать полиграфии, устанавливаем её на щиты, но всё это немножко уже позавчерашний день. Благодаря этому экрану у нас для каждой передачи может быть свой персональный фон. И более того, этот фон может быть не только статичным, но и динамичным. И это будет создавать нам очень богатые возможности. Аҭыӡтәи аекран аура 10 метрак рҟынӡа инаӡоит, аҳаракыра 2 метраки бжаки. Уи инаҷыданы араҟа арлашагатә мыруга ҿыцқәа шьақәыргылахоит. Иара убас иҵегьы аусурақәа мҩаԥгахоит. Астудиа аиҭарҿыцра алыршахеит Аԥсны Жәлар Рырџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра иазкны иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа аӡбамҭала. Аиааира амш 30 шықәса ахыҵра ҳҽазыҟаҳҵоит ҳаргьы. Ҳастудиа ду ҳәа ҳзышьҭоу, ҵаҟатәи ҳастудиа акыр шықәса хыҵуеит. Убри аҟынтәи ижәит, еихеит, аԥсахра, арҿыцра аҭахуп. Ганкахьала ирҿыцтәуп ҳхы иаҳархәо атехника рацәаны, ҽа ганкахьала иара аҩныҵҟа адашьма инаркны аҭӡамцқәа роума иҟаҵатәу даараӡа ирацәоуп. Нас аиубилеитә комиссиа ашҟа апроект наҳгеит, иҳадгыларц дара абри акомиссиа абиуџьет аҟынтәи иҳацхраарц азыҳәа, избанзар, арҿыцра аԥсахрақәа еиҳараӡакгьы уи ахәҭоижьҭеигьы акыр ҵуеит, аха изаҳҭаху абри аныҳәа иԥшӡаны ҳаԥыларц. Иҳадгылеит еиуеиԥшым атехника зыхәмариам аахәараҿы, афинансқәа рминистрра аԥара азоурыжьхьеит, есыҽны хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла атехника ҿыц аахәара ҳаҿуп. Ателерадио еилахәыра адиректор хада Ирина Агрба аԥхьаҟатәи агәҭакқәа дырзааҭгыло иазгәалҭеит аԥшьбатәи аихагылаҿы дук хара имгакәа астудиа шыҟаҵахо. Ари астудиа аҟаҵара иалагеижьҭеи аамҭа маҷымкәа ицахьеит, аха ибжамҽамны иаанхеит. Убри аҟынтәи ҳхы иаҳархәартә ҳаҟаӡам. Убри астудиа иахьыҟоу аҭыԥ даара иԥшӡоуп. Абри иагу, иаанхаз убригьы аҟаҵара, аремонт лассы иалагоит, аиҳабыра аганахь адгылара ҳарҭеит. Уи иаанаго уиоуп, ҩ-студиак рҿыцны, даҽакала зынӡас ҳканал ахаҿсахьа ԥсахны аефир ахь ацәырҵра ҳалагоит. Абри амзақәа рыла аныҳәа ааиаанӡа. Аԥшьбатәи аетаж аҿы иҟоу астудиа ашҟа уажәы ажәабжьқәа ахьҭыҵуа иҳамоу атехника, иара убри аекран ааигәа иаҳхәаз, убырҭ зегьы иаҳзиагозар, аԥшьбатәи аетаж ахь ииаҳгоит, насгьы шьыжьбзиа иахьа иахьыҟоу ҵаҟатәи астудиа акәымкәаны, убри астудиа ҿыц аҿы аҭыҵра иалагоит. Иԥшьоу Аиааира амш мҽхакы ҭбаала аԥылареи азгәаҭареи ахәҭак знапы иану амилаҭтә телехәаԥшра атәыла анапхгара ацхыраарала атехникатә хаҿра аԥсахра иаҿуп. Еснагь иаҳзыԥшу, ҳажәабжьқәа ирзыӡырҩуа ҳтелехәаԥшцәагьы ҳлагала ҿыцқәа анырра рынамҭар залшом. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсагәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба акурорттә сезон иахьынӡазыхиоу азҵаарақәа рзы аилацәажәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын араионтәи ақалақьтәи хәышәтәырҭақәа рнапхгаҩцәа. Аҳақьымцәа аминистр изеиҭарҳәеит аҭыԥан аҭагылазаашьа зеиԥшроу, иара убасгьы проблемас иҟоу. Ирҳәеит акадрқәа шырзымхо атәы. Аиԥылараҿы иӡбан акурорттә сезон аан Урыстәылатәи аҳақьымцәа Аԥсныҟа раагаразы Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ашҟа официалтә шәҟәы адәықәҵаразы. Аԥсуа интеллигенциа рхеидкыла ахьӡуп ааигәа еиҿкааз аилак. Ахықәкқәа ируакуп аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа ҳмилаҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы ражәа алагалара. Иахьазы ахеидкыла аҟны иаԥҵоуп 12 ҟәша: адемографиа, аҵарадырра, акультура, агәабзиарахьчара. Ахеилак аиҿкааҩцәа ируаӡәку акомпозитор Нодар Ҷанба иҳәеит аҟәшақәа рхыԥхьаӡара иацлар шалшо. Аинтеллигенциа захьӡу адунеи иахьабалак аполитика ханы иҟазароуп аинтеллигенциа есымша, уи ажәлар иднакылозароуп, иара ахшыҩ аҵазароуп, иахьабалак усоуп изыҟоу. Ара ҳара хәыҷык нас аибашьра ҳԥырхагахеит, хымԥада, убри азын ииашам амҩа ҳахьықәлаз еилкааны, уажәы иахьа ҳахынҳәит, абас аидгылара ҳалагеит. Уи иара шықәсык аҟара ҵуазар ҟалап ҳалагеижьҭеи. Зны ҩыџьа ҳаизеит, нас хҩык ҳаизеит, нас ҳаицәажәан, абас иҳадҳкыло ӡәаӡәала, ари сара схала исзыӡбеит ҳәа иҟаӡам. Апрезидиум алхны иҟоуп, хымԥада, аха ҳара ҳустав изарбо еиԥш, апрезидиум азин амоуп иҵегь, иаҳҳәап, аспециалистцәа аҭаххозар, ара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, анаукеи аҟазареи аусзуҩцәа роуп, интеллигенциа еиднакылаз. Ара иаанагаӡом иара, нас, уажәы аҟазара мацара иаҿу, мамоу, мамзар, ишԥасҳәара, нас, аамҭа хәыҷык ианцалакгьы ақыҭатәи интеллигенциагьы алалар ҟалоит, изусҭазаалак интеллигенциа иаанаго абри ҩнуҵҟатәи адырра змоу. Абри ауп иаанаго. Уи азын иара ашәқәа аартуп. Ҳара уажәы астав арегистрациа аныҟаҳҵалак ашьҭахь ирылаҳҳәоит иҵегьы, изҭаху зегьы арзаҳал иҩны иалалар ҟалоит. Зынӡа аӡәгьы умааин ҳәа иаҳҳәаӡом, дзусҭазаалак далалар ҟалоит абри ҳаидгыла. Ҳара аполитика мацара абас иаалкааны аӡәгьы ҳаидгыло, акы ҳадгыло иҟаӡам, избанзар ҳара хықәкыс иҳамоу иааидкыланы иуҳәозар аԥсуара. Жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рымш азы еиҿкааз ахәыҷтәы қьаҭымпыл азы атурнир хыркәшоуп. Уи аҟны зҽалызкааз иранахьан аҳамҭақәа. Лаура Қаԥшьԥҳа иацылҵоит атема. Ахәыҷтәы қьаҭымпыл азы атурнир хацыркын лаҵарамза 28 рзы. Уи иалахәын 10 шықәсеи, 10 шықәса инаркны 13 рҟынӡа зхыҵуа аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи. Ахәыҷқәа гәыԥ-гәыԥла еиԥш аӡәаӡәалагьы еицлабуан. Иааизакны атурнир иалахәын 60-ҩык аҵаҩцәа. Ҩынтәуп имҩаԥаҳгоижьҭеи, ҵыԥхгьы имҩаԥаҳгон, сынтәагьы имҩаԥаҳгоит. Даара азҿлымҳара ду арҭеит, даараӡа ирацәаҩны ахәыҷқәа аднагалеит. Ақәҿиара дуқәагьы аадырԥшит. Ҵыԥх аҵкьыс сынтәа еиҳа еиӷьны ихәмарит, еиҳа еиӷьны рҽазыҟарҵеит. Ҳгәыӷуеит даараӡа арҭ реиԥш иҟало ахҭысқәа даараӡа имаҷымкәаны ара имҩаԥаҳгоит ҳәа. Хықәкыс иамоу убриоуп, апкьаҭ ус иҟоуп, уагьҽазыҟауҵароуп, умыхәмарыргьы ауӡом. Уаныхәмаруа, иудыруаз зегьы ааурԥшуеит. Убри аҟнытә, иахьа иалымҵыргьы, ирацәаҩны уаныхәмаруа, уаҵәы иалҵуеит аус здууа амоментқәа ҳәа убас. Аԥқьаҭымпыл азы атурнир хыркәшан лаҵарамза 31 рзы. Уаҟа аиааира згаз ахәыҷқәа алкаан аҳамҭақәа рырҭеит. Аҩбатәи аҭыԥ аанызкылаз дыруаӡәкуп Ника Красилова. Лара уажәшьҭа ԥшьышықәсоуп аԥқьаҭымпыл асра лҽазыҟалҵоижьҭеи. Была очень трудная борьба, но, несмотря на это, я заняла второе место. Ты расстроена? Чуть-чуть. Ну, есть к чему расти. Ас еиԥш атурнир уажәшьҭа ҩышықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи. Ҵыԥхтәи излаиԥшым атәы ҳҳәозар, сынтәа раԥхьаӡа акәны ааԥхьара иман Урыстәылатәи аӡбаҩ. Естественно, уровень развития тенниса в России пока повыше, чем в Абхазии, но я могу сказать, что здесь великолепная база, очень хорошие корты, и мы сейчас планируем сотрудничать, и Республика Абхазия, и Федерация тенниса России. Пытаемся сейчас включить турниры в календарь российского теннисного тура. Чувствуется потенциал у абхазских ребят. Вот очень много маленьких детей, которые уже играют на довольно-таки приличном уровне. Перспектива есть, правильно? Конечно, перспектива есть, но теннис такой вид спорта, что нужно больше соревноваться. И чем больше будет здесь турниров, тем лучше будет, выше будет развитие в теннисе. Ахәыҷқәа рыбжьара аԥқьаҭымпыл азы атурнир еиҿкаан Москва ақалақь адәныҟа аекономикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы адепартаменти Аҟәа иҟоу Москва аҩни рыцхыраарала. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, рашәара 1 азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҟны шьыбжьаанӡа ақәа леиуеит, анаҟә хылоит. Уахыла 13, 18, ҽынла 18, 23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит амшынӡы, аҟәандара 19 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.